Һаулык мөмкинлеге сикләнгән кешеләр тураһында хәстәрлек йылы сектәрендә республикала реабилитация хезмәте камиллаштырыла. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы һаулык мөмкинлеге сикләнгән балалар һәм үҫмерҙәр өсөн республика реабилитация үҙәге методисы Гүзәл Фәхрисламова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, һеҙҙең үҙәктә әлеге ваҡытта ниндәй хеҙмәттәр күрһәтелә, ғөмүмән ниндәй балаларҙы ҡабул итәһегеҙ? Беҙҙең үҙәк ике төрлө юллама буйынса балаларҙы ҡабул итә. Инвалид балалар һәм һаулыҡ мөмкинселектәре сикләнгән балалар. Улар икеһе ике статус бит инде. Шуның өсөн беҙ ике төрлө шундай балаларҙы ҡабул итәбеҙ. Инвалид статусы булған справка кәрәк һәм ИПРА дип атала инде, индивидуаль программа реабилитация мобилитация буйынса һәм табиптарҙың биргән юлламаһы буйынса реабилитация кәрәк дигән ни булһа, яҙыу булһа, шундай справкалар менән беҙгә киләләр. Райондарҙан ебәрәләр? Райондарҙан да ебәрәләр һәм беҙҙең Өфөнән дә ебәрәләр. Нисә йәштән ҡабул итәһегеҙ? Беҙ тыуғандан башлап, бер айдан башлап 17 йәшкә тиклем ҡабул итәбеҙ. Ә бына ниндәй уңайлыҡтар булдырылған, мәсәлән, райондарҙан киләләр икән пациенттар һеҙгә? Беҙҙең әлеге ваҡытта реабилитация үҙәгендә ярым стационар формала ҡабул итәбеҙ. Йәшәү өсөн, стационар формала ҡабул итеү өсөн беҙҙең мөмкинселектәребеҙ әлеге ваҡытта беҙҙең республика үҙәгенеке юҡ. Бына яңы яңы республика үҙәгенә үссәк, унда булырға тейеш. Һөйөнөслө хәбәр көтәһеҙҙе, тиҙҙән ошондай үҙәк асылырға тейеш. Тиҙҙән асылырға тейеш, Алла бирһә. Ул үҙәк шул тиклем ҙур үҙәк, элекке салют санатория базаһында бит инде. Хәҙер яңы нидәр буйынса әйткән саҡта, унда 19 меңдән ашыу квадрат метр бина, һәм шул бинаның 7 меңдән ашыуы ғына элекке санаторияның помещениялары, башҡаһы яңынан төҙөлгән ҙур, 2 бассейнлы ҙур реабилитация үҙәге. Шулай булғас, унда 80 урынлыҡ стационар бүлек буласаҡ. Бында райондан килгәндәр өсөн уңайлыҡтар булдырыла. Райондан килгәндәр өсөн. Һәм шуларҙың 20-һе ҡунаҡхана, мини ҡунаҡхана буласаҡ. Анда ата-әсәләре менән бергә йәшәргә мөмкинлек буласаҡ бит инде. Шулай уҡ ошо реабилитация үҙәгенең эргәһендә белем биреү үҙәге асыла. Йондот дип исем ҡушҡандар анда. Анда 192 уҡыусыға иҫәпләнгән белем биреү бар инде. Барлыҡ шарттар булдырыла, тимәк? Барлыҡ шарттар булдырыла, шул тиклем ҙур үҙәк. Анда 8 бүлексә буласаҡ. Шунда шул тиклем бөтә уңайлыҡтары булған. 2 смена ҡабул ителәсәк. Ярым стационар тигәнем, уныһы 250 кешегә, көнөнә 250 кешене ҡабул итерлек. 125-е иртәнсәк, 125-е төштән һуң инде. Шундай ҙур пландар менән йәшәйбеҙ. Алла бирһә, шул үҙәк асылһа, бөтә уңайлыҡтары булған һәм реабилитация юғары кимәлдә үткәреләсәк дип өмөт итәбеҙ. Бөтөн республика балалар һәм үҫмерҙәренә тейешле кимәлдәге сифатлы ярҙам күрһәтәләр дигән өмөттәбеҙ. Әлеге асылыуын көтөп ҡалабыҙ шулай бит был үҙәктең. Бына реабилитация эше уңышлы барһын өсөн, уның һөҙөмтәһе булһын өсөн төп шарттар, әлбиттә, беҙ әле телгә алып үткән уңайлыҡтар, шулай ҙа тағы нимәләр мөһим? Бында иң беренсе тип әйтергә кәрәк, балаға иғтибар кәрәк. Баланың һаулығына, бына беҙҙә бит инде служба ранней помощи тип просто әйткәндә бар бит инде. Шул селтәрҙе үҫтерергә кәрәк. Ул нисек була? Ул бына 3 йәшкә тиклем баланы, тыуғандан алып 3 йәшкә тиклем баланы, мөмкин тиклем иртәрәк уның ниндәйҙер мөмкинселектәре сикләнгән булғанын асыҡлау. Бына шул йүнәлеште камиллаштырыу кәрәк. Бына беҙҙең яңы шул реабилитация үҙәгендә шул айырым бүлексә булып, шул иртә ярҙам күрһәтеү, иртә билдәләү, балаларҙың мөмкинселектәре сикләнгән булыуын билдәләү өсөн айырым бүлексә буласаҡ. Бында кемдәр эшләйәсәк? Бында табиптар эшләйәсәк, реабилитологтар,
физиотерапевттар эшләячәк, массаж һәм башка төрле ниләр. Унда күп аппаратура буласак, именно реабилитация буенча инде. Шуңа күрә теге былай да безнең реабилитация үзәгендә әлеге вакытта да безнең күп ярдәм күрсәтәбез, төрле реабилитация услуга итәләр бит инде, хезмәте күрсәтелә һәм анда төрле аппаратура бар инде, шулар буенча. Бана яңа үзәктә ул тагыла таланыграк камиллаша инде. Гомумән бына баланың нинди дә булһа һаулык мөмкинлеге сикләнгәнен асыклау ул безнең республикада әлеге вакытта нисек куелган? Бу вакытында асыкланамы? Табиптар. Бана көн һайын бала менән тәүлек буена, тәүлек әйләнә бергә булган ата-әсә иң беренче менән табиптар менән кәңәшләшә бит инде. Һәр вакыт табиптарга бар күренеп тора һәм ниндәйдер нимәләр шикләндерһә, ул уны табип менән бергә хәл итәргә тиештәр һәм реабилитациягә ебәргә тиештәр. Менә бу ата-әсәләрнең үзләреннән күп нәмә тора. Тагыла нимә бәйле ата-әсәләрнең игътибарыннан тыш? Ата-әсәләрдән тыш, менә безнең реабилитация хезмәте бөтә ердә менә рекламала кирәк. Кайһы бер ата-әсәләр белмәйдә, шундай реабилитация үзәкләре булганын да белмәйдәр. Шуңа рекламала кирәк. Бу нинди хезмәттәрнең бурысы булырга тиеш? Бына республикала шундай реабилитация үзәге барлыгын ата-әсәләргә җиткерү өчен. Телевидение, радио һәм хәзерге вакытта бит инде безнең социаль селтәрләр күп. Безнең үзебезнең дә реабилитация үзәгенең селтәрләре бар. Бездән башка бит инде безнең Башкортстанда тагы 4 үзәк эшләй. Ул Күмертау калаһында эшләй, үзенең филиаллары бар. Белорет калаһында реабилитация үзәге бар. Ул да, мәсәлән, Көнсуыш районнарда хезмәтләндерә. Нефтекама калаһында бар реабилитация үзәге, ул төньяк районнарда хезмәтләндерә һәм менә безнең реабилитация үзәге ул Көнбайыштагы районнарда хезмәтләндерә. Уннан башка безнең Өфе калаһының үзенең реабилитация үзәге бар. Шулай итеп безнең Башкортстанда 5 реабилитация үзәкләре бар һәм уларның үзләренең ниндидер өлкәләре бар инде, үзләренең районнары бар, шуларда улар хезмәтләндерәләр. Һәм уларның да үзләренең социаль селтәрләре бар, уларның да реклама хезмәтләре бар бит инде. Шулай дип уйлыйм, менә без күп эшләргә тырышабыз. Мәсәлән, без нисәнче ел инде Таян дигән журнал чыгарабыз. Ул Таян дигән журнал ул балаларга, шул инвалид балаларга, уларның ата-әсәләренә һәм реабилитация үзәкләрендә эшләгән, хезмәт иткән белгечләргә тәгаенләнгән. Менә бу бик яхшы дип уйлыйм. Безнең менә быелгы елда бу безнең журнал грант рамкасында эшләнә башлаган. Грантка башкарыла димәк. Грант буенча эшләнә башлаган. Һәм ана бу гранттың, бу проекттың нимәһе үзенчәлекле. Ул, мәсәлән, безнең проект бетте бит инде, тәмамланды 22нче елның октябрендә. Без уны дәвам итәбез. Дәвам итәргә тиешбез. Һәм менә без ысынлап торып ана шул грант проектты дәвам итәбез. Ул микро реабилитация үзәге дип атала инде, Таян дигән. Таян безнең башкорт теле бит инде ул. Таян, теге обопрись, бетиңә ярдәм итә, мы тебе поможем, мы рядом, мы тебе поможем. Терәк була һәм. Терәк, Таян опора дип атала инде. Һәм ана шуны без дәвам итәбез. Һәм әлеге вакытта безнең реабилитация үзәге башка районнарда ана шул микрореабилитационный центр менән сыгалар. Был нидән проекттың үзенчәлеге шул тагын нимәлә? Реабилитация үзәкләре булмаган, бүлекчәләре булмаган районнарга сыгып, ул балаларның ата-әсәләре менән һөйләшеп, өйләренә барып күрһәтелә бу ярдәм. Бу дәвам ителергә тиеш. Мондай мөмкинлектәр тураһында шулай бит. Бына ата-әсәләр менән эшләү тураһында килгәндә, әлбәттә уларга җиткерү, шундай үзәкләрнең барлыгы ул бик мөһим. Уннан юлламалар менән һезгә сакырып баланы дәвалауда ул бик зур мөһим эш. Әмма бында ата-әсәләрнең үзләренә лә ярдәм кирәк кайһы вакытта. Бына шу ярдәмда күрһәтеләме? Психологик ярдәм, бәлки башкаһыла. Әлбәттә күрһәтелә. Бына балаларны үзләре безгә алып килһәләр, ана шул вакытта безнең психологтар, логопедтар, улар балалар менән бергә инеп занятиягә бергә инеп утырып, бергә
үткәреләр инде. Һәм был вакытта моны белгес ата-әсәне үзләрен өйрәтә. Моны бу бит безнең реабилитация килгән сакта уларның бит курс 2 атна гына. Һәм шул 2 атнасында без аларны өйрәтәбез, улар дәвам итәргә тиешләр. Инвалид балалар менән бит инде ул яки мөмкинлекләре чикләнгән балалар менән елына 2 тапкыр гына 2 атна эш түгел. Уны өйдә лә дәвам итәргә кирәк. Һәм балай вакытта ла, әгәр дә бала ата-әсәләр килһә балаларның, без уларга бер вакытта ла юк дип әйтмәйбез, һәр вакыт өйрәтәбез. Менә шул әлеге баягы шул проект секторында безнең шундай ни булды, теге мероприятие план буенча булды. Без балалар ата-әсәләрне балаларга ничек адаптив физкультура менән шөгыльләнергә, ничек балаларга ярдәм итәргә дигән менән 25 ата-әсәне дип планга алгайнык. Без аны күбрәк өйрәттек. Менә адаптив инструктор, адаптивный физкультура, аны шул без өйрәттек инде. Онан башка безнең территория родительского счастья дигән эшләнә. Һәм уның буенча ла без шул безгә реабилитация килгән балаларның ата-әсәләре менән эшләнек, өйрәттек. Шул тиклем һәйбәт отзывтар булды. Иң мөһиме файдаһы булды ата-әсәләргә һәм уларның балаларына. Менә улар шул тиклем, менә мәсәлән Благовещен районына бардык бит. Улар бында килеп йөрүгә уларга авыр, мәсәлән, Бидеева полянан килергә улар, менә мәсәлән Благовещенга килделәр дә бит аларның баланы тулы курс реабилитация үткәрдек. Һәм ата-әсәләрне дә өйрәттек, ничек итеп балаларга ярдәм итәргә, ничек итеп реабилитация булмаган сакта ла үтәре ярдәм итәләр инде үтәрнең балаларына. Зур рәхмәт һеҙгә был изге эштәрегеҙ өсөн һәм артабан да иң мөһиме балаларга һәм үҫмерҙәргә һеҙҙең был ярҙамығыҙҙың файҙаһы тейһен дигән теләктәбеҙ. Амин, шулай булһын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгән балалар һәм үҫмерҙәр өсөн республика реабилитация үҙәгенең методисы Гүзәл Фәхрисламова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.